Phaidi hwnkhe friends song chwng chini scholarship bahai khe check khainai head hapkha habya. Friends song, chini Tripura o bo koyek jonani scholarship hapkha, bisi bak khwnamani ang minority rokni hapkha hinwi nai. Ba chini ST, SC, abtwi rokni tere hapkha habya bahai khe chwng check khainai nini romdi bank account number ba nini scholarship ni ID bai bahai khe check khainai. Hwnkhe friends song norok Google ba Google Chrome o jekunu thangwi website thangwi PFMS hinwi search khaidi, type khlai search khaidi friends song, search khaikha khe phainai friends song, omtwi khe bini home page, home page phaimani pore norok oro know your payment, o hai kwbangma tongnai, romdi o jaga track NSP payment hinwi o jaga norok click khaidi. O jaga click khaikhe no friends song omtwi khe phainai type khaijaknai. O jaga khe norok bank, enter account number, hai khe nini scholarship ni ID oro type khlainai norok check khlai mano friends song. Hinkhe o jaga o norok bank ni mung type khlai khe bank number jodi type khlai khe Tripura, hai khe no se phainai Gramin Bank ba Tripura State Cooperative Bank omo hai rok phainai friends song. Ba nwng SBI hinkhe State Bank of India omo hai khe nwng type khlai di. Khlai khe oro phainai select khaijaknai, select khai rwkha khe oro already wngwi thanai. Hinkhe nini account number oro rwkha khe no, o OTP number no o jaga type khlai di, o jaga type khlai khe no friends song search khlai rwkha khe no phainai. Jodi nini bank account bai check khaiya nwng ko scholarship ni ID bai check khainai khe nwng oro scholar ID rwdi, arpor oro o OTP number no ba secret number no nwng type khaidi, hingkha khe no nwng oro search khai rwkha khe phainai friends song, omtwi khe phainai. Hingkhe ang o jaga kaisa scholarship ID bai ang type khlai kha friends song, omo wngkha romdi renewal type khaimani payment not initiate for the beneficiary, o beneficiary ni tak phano rang habya kho hinwi sao friends song o jaga o. Hingkhe friends song, tai kaisa kok o jaga o jara fresh application khainai rok, borok ni hingkhe no record found hinphano phaimano friends song, kuno oro phaiyawi payment habya kho hinwi. Friends song boni kuno omtwi scholarship ni boto fresh khaima ba bini abtwi kwrwi kho ID number, aboni bagwi nai wngya wngwi mano friends song, romdi. Jodi no hapkha hingkhe norok bar bar check khlai tongdi, hapkha hingkhe oro nungnai bwswk hapkha ba koi tarikh o hapkha bebak no phainai bank account detail oro phainai tola o khe. Friends song aswk no, jodi no norok check khlai tongdi bar bar, hingkhe aswk no tei jotono haino hai ham.